bak sidroe ulama lam siuroe 56 droe. Ha? Kurban leubeh 127 droe dan ditot dayah raya. Nah, ci tanyong pat. Kecuali Westerling, kejadian di Makassar kon di Aceh. Nah. Keempat. Tetapi Indonesia nyan pernah dipelaku kejadian terhadap Teungku Bantakia. Kedua, itimbak aneuk miet pak badan di Simpang KK, 57 droe lam siuroe nyan. Kurban 200 droe. Ci tanyong sigoe, na Belanda ipeugah teuh? Kedua, didrop yah ngon aneuk, diyue perkosa ayah ngon aneuk, na? Dikoh boh salah babah lé Belanda, na? Tapi sipa-i nyan udeb-udeb ureueng geutanyoe ditot, ditiek lam kurong rah keunoe. Boh salah babah, dipeukab ngon asèe, dihue ngon moto Rio. Gohlom pernah keujam Belanda lagèe nyan. Soe peugah hanjeuet takheun kaphé keu jih? Keuyakinan peue geupakèk uroe nyoe hanjeuet kheun kaphé keu awak Indonesia? Kaphé arti jih ingkar. Berarti jih ingkar kepada Allah phon. Ketika jih jak cok jamén gob, nyang cok jeuet cok jamén gob nyan Allah. Ketika sidroe manusia ka icok jamén gob secara terpaksa jih leubeh keujam jih ngon kaphé. Leubeh paléh jih ngon kaphé. Karena hak udeb gob ka ipeuteuntèe lé jih, keu lé Tuhan nyang peuteuntèe. Nampak? Bèk na jak peugah propaganda keunoe hanjeuet kheun-kheun kaphé keu awaknyan, awaknyan Islam. Ita ureueng ikoh boh-boh salah babah. Mangat meunan. Peue dasar tapeugah jih Islam, sementara buet jih leubeh parah daripada kaphé. Diingkar, kaphé kan ingkar artinya. Ingkar kepada Allah, berarti kepada perintah Allah kan. Na Allah geuyue poh ureueng. Nyoe ka peugöt nanggroe nan jih Indonesia. Tapi soe nyang lawan kah ka poh. Na geupeugah lé Allah. Ci baca tu, ci dalil lam Al-Quran na. Ayat padum, ayat padum, atau surah padum, ci baca tak? Atau hadis padan? Ka nampak jaweueb kan? Ata tanyoe peugah nyoe ateueh baréh roh. Bak uboe keudang, bak utak keudang. Pakiban cara uroe nyoe na propaganda, jak peugah Indonesia nyan pemerintah sah. Horot sah pemerintah di Aceh. Jak peugah hanjeuet lawan nyang buka. Nyang peugah-peugah nyan Yahudi nyan. Yahudi ciptaan baru kan. Yahudi agama, Israel pada rasul. Bani Israel. Manusia geukutuk lam Al-Quran. Empat. Nyoe, bèk kheun-kheun keu awak Indonesia peue muprang, muprang ngon Belanda nyang beutôi. Inoe hanjeuet lé awaknyan. Dasar peue? Peue dasar? Na hubungan agama awak nyan. Na hubungan ekonomi, na hubungan keturunan, na hubungan nyoe, peue na hubungan ngon awak? Nanggroe geutanyoe ka meuribèe thôn ka teudong, awaknyan barosa dan nyan pih kon droe peugöt Soekarno. Ata yue peugöt lé Yahudi Amerika karena menang Perang Dunia Kedua, konspirasi jahat politik dunia dibentuk Indonesia. Kiban cara peugöt nanggroe lam 2 uroe. Ibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14, tanggal 15 Agustus, 16 ipriek bendera di Pengasingan Timur, bendera Belanda iboh biru, ipeugah bendera Indonesia merah putih. Oleh kheun proklamasi wilayah hana jelas, sapeue tan, saboh paragraf je ikheun. Kami proklamasi, kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan dan kekuasaan diselenggarakan dengan cara seksama dalam tempoh yang sesingkat-singkatnya. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Tatanyong teuk pat bangsa Indonesia, ci peunjata. Kah ka peugah inan, proklamasi kami bangsa Indonesia, toh bangsa Indonesia. Ci tanyong tak? Meunyoe tanyong Jawa, payah tatanyong bangsa Jawa, bangsa Sunda, bangsa Banten, bangsa Betawi, bangsa Mandura. Laén pat bangsa inan. Toh bangsa Indonesia. Hai, peununjuk kan? Saboh. Meunyoe Sumatera, pat bangsa Indonesia? Bangsa Indonesia. Bekas jajah Belanda, bukan bangsa Indonesia. Stupid, man. Fuck you. Pemindahan kekuasaan. Kekuasaan tu apa pindah? Kekuasaan Belanda pindah ke Indonesia. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Kedua awaknyan. Sidroe Padang, sidroe Jawa, mana? Kata awak Padang, sidroe awak Jawa. Nyoe terjemah awaknyan. Pemindahan kekuasaan diselenggarakan dengan cara seksama dan tempoh yang sesingkatnya. Wah, toh legalitas wilayah jih. Hana disebut kan? Bekas sampai Indonesia, na ipeuteubiet pernyataan putusan nyan proklamasi keputusan politik kan? Karena keputusan politik tinggi daripada undang-undang. Lheueh keuputusan politik baru iteubiet undang-undang 45 thôn tanggal 18 keu singoh jih. Oke. Toh dasar hukum jih? Toh wilayah jih? Bekas jajahan Belanda. Belanda jih peugah Indonesia. Setuju han bangsa-bangsa di nyang laén? Na ipeugah referendum, na ipeugah fakta integritas, na itanyong bak geutanyoe. Peugah-peugah mai. Meunyoe na ureuëng Aceh seutôt ata nyan berarti stupid ngon keumbali. Hah? Peue dasar jih? Kana imé budé, beuyo droeneuh. Ha. Man di droeneuh, pakon awaknyan jeuet na budé, awak droeneuh hana budé. Pakai utak. Bah idong pancuri, idong preman Batak dua droe bak teungoh jalan. Geutanyoe tiba-tiba hana sapeue na. Kana iya taplueng kan? Man meunyoe tatem maté jih, piye isi geutanyoe tatem maté? Oh, pungo jih. Hana keumah. Iya isi kan? Maka jih uroe nyoe pakon ureuëng Aceh ka lagée manok keunong taun ipeugah lé Jawa. Kana hana marwah lé, hana jiwa seumangat fisabilillah nyan hana lé. Keu Tuhan siteungoh dipeucaya. Dan 1000% dipeucaya keu Tuhan, hana yo keu Jawa nyan. Keempat. Maka ilôn hana yakin keu ureuëng peugah Islam uroe nyoe. Keutika Islam nyan hana jeuet keu peugangan dalam udeb jih. Hana jeuet keu simbol di dalam perlawanan udeb jih. Hana jeuet keu cita-cita dalam udeb jih. Hanya sebatas komersial. Komersial pun kan, keudagangan. Hai peubloe agama, peubloe doa. Amhau. Pakon ureuëng jameun, Islam nyan menjadi pegangan udeb. Quran nyan keu jeuet keu pegangan udeb. Hana toleransi. Belum kita baca surah, apa kan, surat Al-Kahfi, keu tajai surat-surat Omar, ada pegang. Surat An-Nur ayat 50 sibaca beugöt. Ha? Sampai lôn kon teungku bai baca-baca ayat ureuëng tu. Luar biasa ureuëng nyoe kan? Jadi jak beuet, jak sikula, tujuan hana jeulaih. Ujong-ujong peuleumak boh Jawa. Boh droe deukhép. Nanggroe dicok, ureuëng dipeugasien, lawan dipoh. Hah? Asoe bumoe asoe icok, meuraheueng keu ujong-ujong mita péng peugah paspor jak Malaya. Trok keudeh ka meuraheueng-raheueng lé deh. Hah? Peuhi ka bansa Aceh lé. Tak peugah hana ulama cukup jai dayah. Meuribée dayah. Meuribée santri, tiep thon iteubiet santri. What is going on, man? Hah? Aneh hana ka ureuëng nyoe. Maka ketika lôn cerita tentang Teungku nyoe, nyan simbol perlawanan bansa Aceh na bak alim ulama. Ureuëng nyoe harôh geucok tanggong jaweueb. Ketika ureuëng nyoe hana geucok tanggong jaweueb, habéhlah Aceh nyan. Karena nyan pertaruhan bansa Aceh nyan na bak alim ulama pakon, karena masyarakat umum cinta that jih keu ulama. Termasuk lôn. Karena bunek lôn pih ulama cit. Tapi kon ulama nyang reuheueng-reuheueng bak Jawa. Nyang lakée-lakée pangkat bak Jawa. Nyang lakée-lakée bukulah bak Jawa. Nyang jak u Jakarta, u istana, jak peugah pemilu damai, pilkada damai, Pak Presiden, com jaroe-jaroe deh. Meu'èk na keudeh ra Jokowi nyan. Ka tak com jaroe jih. Watée tapeugah, "Oh, kheun keu teungku." Nyoe kon kheun. Peuingat. Sabab manusia nyan hana nyang sempurna. Maka ketika bansa Aceh nyan diteusoe droe, iteusoe nèk indatu droe, iteusoe sejarah peradaban Islam nyan, diteusoe pakiban geumeuudeb nèk indatu geutanyoe. Ketika bansa nyan hana tinggai lé keu nèk indatu, diingkar nèk indatu, diingkar kepada Allah, habéhlah bansa nyan. Ka selesai uroe nyoe 80 thon. Peue na reuncana ipeuduek 80 thon treuk? Bèk meutuah. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok, teutap seumangat istiqamah, wajéb talawan keuzaliman. Karena geutanyoe na meunumat droe teuh meunumat Islam, kon meunumat Soekarno.